Soalnya ini cor-coran tuh. Cuma sampai kono tak cor-coran. Sampai kono tuh kata si tahu. Kaki di tandukan anu mah. Kuat terus. Itu nenek banyu ini dibuka kalau dibuka. Pak, ya untuk itu tak baru nanti itu dua ya. Ini merobohkan pohon itu lah. Itu kan, nah itu tadi tuh. Katanya dibawa tenan kayak.